neredesiniz? Doktor! Yok, böyle olmayacak. Güneşin doğmasını beklememiz gerek. Yukarıdaki obada da yoklar. Herkese tek tek sordum. Ne gören var ne duyan. Of. Of. Ya doktor neredesin? Ben sensiz ne edeceğim? Kim bana tavsiye verecek? Sırrı abi kim cura çalıp salla diyecek? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Of! Bırakma kardeş kendini. Yarın yine ararız. Buluruz inşallah. İnşallah kardeşim, inşallah. Aha, askerler geldi. Kayıp şahıs varmış. Toprak Ata Bey ihbarda bulundu. Kayıp bildirim süresi dolmamış olsa da kendisi yardım istedi. Biz de aramalara dahil olacağız. Allah razı olsun komutanım. Allah razı olsun sizden. Allah toprağımdan da razı olsun. Sağ ol kardeşim, sağ ol toprağım. Yürüyün! Haydi. Doktor! Sırrı abi! Tahir Bey, Gonca Hanım. Mehmet Akyaz olduğunu düşündüğümüz şahıs... görünen o ki bir cinayete kurban gitmiş. Sırtından vurulmuş. Ben biliyordum oğlum, ben biliyordum. Halil yaptı, Atabeyla yaptı. Seyfi abi! Sırrı abi neredesiniz? Kimse yok mu? Bir ses verin! Sırrı abi! Maalesef buradan sonra devam edemeyiz. Neden komutanım? Ötede derin yarlar ve dere inen kanyon var. Buradan sonrası çok tehlikeli olur. Gün ışığınca devam edeceğiz. Arkadaşlar, buradan geri dönüyoruz. Dağılmayın. Benim yüzümden oldu bunlar. Benim kabahatim. Ben Gonca Bey'e söylemediğinden oldu bunlar. Ben diyemedin ya Gonca. İşte Allah'ın eli yok ki tokadını atsın. İnsana böyle ediyor işte. Ben kabahatlim. Ali arıyor. Ali bulduk de. Bulamadık Nurban. Dağın taşın altını üstüne getirdik. Ne doktor ne Sırrı abi yok. Yok. Ali nasıl yok? Jandarma da geldi. Bundan sonrasını devam edemeyiz. Sabah gene ararız dedi. Dönüyoruz Nurban. Nereye gidiyorlar? Söyle. İki tane koskoca adam nereye kaybolur? Kaybolur mu hiç? Onlar etmiştir. Halil etmiştir. Rıfat Ağa etmiştir. Onlar etmiştir. Gene onlar etmiştir. Yalan diyecekler. Ben biliyorum. Biz etmedik, biz görmedik diyecekler. Hepsini yalan konuşacaklar. Bunların her şeyleri yalan. Bunların gözyaşları da yalan. Ne derlerse desinler yalan. Ay ben ne edem ben de. Baba emin misin? Başka çare yok. Yaşayacaksan öldürmesini bileceksin. Sen diğer meseleyi hallet. Canan teyzeciğim. Ece, kızım ne yaptın? Yetişebildin mi? Taksideyim. Hiç merak etmeyin. Birazdan oradayım. Halil amca, Rıfat Bey nasıllar? Sen onları hiç merak etme. Ben babamla konuştum. Meseleyi kökünden halledecek. Şimdi esas mesele Toprak. Çok duygusal bir durumda. Çok kırılgan. Biliyorsun, erkekler böyle zamanlarda çok savunmasız olurlar. Şimdi ağına düşürdün kızım. Gonca meselesi zaten bitti. Madem bu ip inceldi,
İnceldiği yerden de kopsun o zaman. Bana şans dileyin Canan teyzeciğim. Kızım, kadınlığını kullan. İşini şansa bırakma. O gece, bu gece. Hadi göreyim seni. Siz hiç merak etmeyin. O iş bende.